en un rincón olvidado de la campiña, donde el sol se asoma tímidamente sobre horizontes brumosos, y el silencio solo se rompe por susurros del viento entre las pajas, habita un mundo donde los animales tejen sus destinos con astucia y necesidad. Imagina una gata sigilosa, de ojos que brillan como esmeraldas en la penumbra, y un gallo erguido, guardián incansable del alba, cuyo pico anuncia el renacer del día con un eco que despierta a los durmientes. Pero bajo esa aparente armonía yace un pulso oculto de instintos primordiales, donde la excusa frágil puede disfrazar el hambre voraz, y las verdades se desvelan en un baile entre depredador y presa que nos obliga a cuestionar qué secretos guardan las sombras de la granja y cómo una simple poción de pretexto puede alterar el curso de la vida. Prepárate para adentrarte en este sendero narrativo, un viaje cautivador repleto de lecciones envueltas en misterio, que te llevará desde la quietud matutina hasta el abismo de la decisión irrevocable. ¿Qué pasará cuando el instinto susurre más fuerte que la razón? Quédate, porque lo que viene a continuación desentrañará el primer salto en esta trama de engaños y revelaciones. Al despuntar el alba, en una granja enclavada entre colinas ondulantes y campos de trigo dorado que mecían sus espigas como olas perezosas bajo la brisa fresca, reinaba una rutina tan predecible como el ciclo de las estaciones. El corral, con sus tablas envejecidas por el sol y la lluvia, y sus techos de paja que crujían suavemente con cada ráfaga, albergaba a una comunidad de criaturas que, en su simplicidad, reflejaban las complejidades del mundo humano. Allí, entre el cloqueo sereno de las gallinas y el revoloteo de las palomas en los aleros, la gata, una felina de pelaje atigrado, suave como el terciopelo crepuscular, con un andar elegante que delataba su herencia de cazadora nata, merodeaba con la gracia de quien conoce cada sombra como aliada. Sus ojos, de un verde penetrante que capturaban la luz mortecina del amanecer, observaban todo con una curiosidad insaciable, aunque su vientre, en aquellos días, rugía con un hambre que la naturaleza no siempre complacía de inmediato. No era una depredadora indiscriminada. Las gatas, en su sabiduría instintiva, sabían discernir entre presas habituales y aquellas que escapaban a su paladar refinado, prefiriendo ratones escurridizos o pájaros despistados antes que aventurarse en territorios prohibidos por costumbre o conveniencia. Frente a ella, en el centro de aquel microcosmos rural, se erguía el gallo, un ejemplar gallardo de plumaje iridiscente que relucía bajo los primeros rayos como un estandarte de vitalidad. Su cresta roja, vibrante y altiva, se mecía con cada movimiento, y sus patas robustas, armadas de espolones afilados, lo anclaban al suelo polvoriento con la firmeza de un centinela eterno. Este gallo no era mero adorno en la granja. Su rol trascendía lo ornamental, convirtiéndolo en el heraldo del nuevo día. Aquel cuya voz ronca y potente rasgaba el velo de la noche para convocar a los labriegos al trabajo pendiente.
cada mañana, sin faltar un solo latido al reloj invisible de la naturaleza, su canto reverberaba por los valles, despertando no solo a los hombres somnolientos en sus cabañas de adobe, sino también a las bestias que compartían el yugo de la existencia cotidiana. En su pecho lateaba un sentido del deber profundo, una virtud callada que lo impulsaba a cumplir su función sin quejas ni pausas, como si el sol mismo dependiera de su llamado para ascender. Los granjeros, aquellos humanos de manos callosas y rostros curtidos por el sol inclemente, lo apreciaban en silencio, reconociendo en su puntualidad el pulso que mantenía el orden de sus vidas ajetreadas. La normalidad de aquel lugar se tejía con hilos invisibles de interdependencia. Las gallinas picoteaban en busca de granos dispersos, los cerdos gruñían en sus apriscos embarrados, y el viento traía aromas de tierra húmeda y heno fresco que impregnaban el aire con una promesa de productividad. La gata, habituada a esta sinfonía matutina, solía acurrucarse en un rincón sombreado de lenil, donde las motas de polvo danzaban en los haces de luz filtrados por las rendijas. Allí, entre siestas intermitentes, planeaba sus cacerías con la precisión de un relojero, siempre respetando las fronteras implícitas que separaban lo comestible de lo intocable. El gallo, por su parte, patrullaba el corral con pasos medidos, su mirada alerta escudriñando el horizonte en busca de amenazas invisibles, ya fueran zorros astutos o halcones errantes. Su presencia infundía una serenidad colectiva, un recordatorio de que, en medio del caos potencial de la naturaleza salvaje, existía un ritmo armónico que beneficiaba a todos los habitantes de la finca. No había conflictos aparentes en aquella cotidianidad. Solo el fluir sereno de un ecosistema donde cada ser contribuía a la armonía mayor, y donde la gata y el gallo coexistían en una tregua tácita, unidos por la proximidad sin necesidad de confrontaciones. Sin embargo, en las profundidades de aquel equilibrio precario, latían semillas de desasosiego que el amanecer aún no había revelado. La gata, pese a su agilidad legendaria y su instinto aguzado por generaciones de supervivencia, sentía en ocasiones un vacío que las presas habituales no saciaban por completo. Su hambre no era mera necesidad física, sino un anhelo que rozaba lo espiritual, un impulso que la empujaba a explorar límites prohibidos en busca de algo más sustancioso, más satisfactorio. El gallo, con su rutina inquebrantable, representaba no solo un pilar de la granja, sino también un enigma para ella. ¿Por qué un ser tan ruidoso, tan indispensable para los humanos, parecía inmune a las leyes de la cadena alimentaria? En las noches anteriores, mientras el corral se sumía en el reposo y las estrellas titilaban como ojos vigilantes en el firmamento, la gata había contemplado al gallo desde las alturas del Enil, notando cómo su silueta se recortaba contra la luna menguante. Aquellas vigilias nocturnas alimentaban una curiosidad insidiosa.
un cosquilleo en sus bigotes que la advertía de posibilidades no exploradas. No era malicia pura lo que la movía, sino esa mezcla de astucia felina y pragmatismo depredador que la naturaleza había forjado en su ser. El escenario moral de la granja se delineaba en tonos sutiles. La virtud del deber cumplido en el gallo contrastaba con la astucia adaptable de la gata, una cualidad que, en dosis moderadas, aseguraba la supervivencia, pero que desbocada podía torcerse hacia senderos equívocos. Los humanos, ausentes en aquellos instantes primordiales, dejaban que los animales regentaran su propio código ético, un tapiz de instintos donde la lealtad al grupo convivía con el egoísmo individual. La gata, consciente de su posición en esa jerarquía implícita, navegaba aquellas aguas con precaución, sabiendo que un paso en falso podía alterar la paz frágil del corral. Aun así, el amanecer de aquel día fatídico traía consigo un matiz diferente. El aire estaba cargado de una humedad espesa que anunciaba tormenta lejana, y los sonidos habituales parecían amortiguados, como si la naturaleza contuviera el aliento ante lo inevitable. El gallo, fiel a su llamado, se posó en una valla cercana, inflando su pecho para el primer trino, ajeno a las sombras que se movían en los márgenes de su percepción. En ese instante de transición, cuando el cielo se teñía de rosados y naranjas suaves, la gata emergió de su guarida con un sigilo que rayaba en lo espectral. Sus patas, acolchadas como almohadillas de seda, no producían ni el más leve crujido sobre el suelo de tierra compacta. La curiosidad, ese motor eterno de sus acciones, la impulsaba ahora hacia el gallo, que descansaba brevemente tras su ronda nocturna, con las plumas erizadas contra el fresco matutino. No era un plan premeditado en su totalidad, más bien un arrebato que brotaba de lo más hondo de su ser, un eco de instintos ancestrales que susurraban promesas de saciedad. Mientras se aproximaba, zigzagueando entre pilas de leña apilada y charcos residuales de la noche, su mente bullía con fragmentos de racionalizaciones incipientes. ¿Por qué no? El gallo era parte del corral, pero su utilidad no lo hacía intocable. Después de todo, la naturaleza no distinguía entre roles con la misma rigidez que los humanos. La gata pausó un instante, ocultándose tras un barril viejo, y observó cómo el gallo estiraba el cuello, preparándose para su proclamación diaria. El pulso de la granja latía en calma, ajeno al torbellino que se gestaba en el corazón de la felina. El mundo de la fábula se desplegaba así, en capas de aparente serenidad que ocultaban las fisuras de la condición animal. La gata, encarnación de la adaptabilidad astuta, y el gallo, símbolo de la constancia virtuosa, compartían un espacio donde la moral se medía en actos cotidianos. No había reyes ni súbditos en aquel reino humilde, solo seres impulsados por necesidades que en su pureza rozaban lo universal. La ubicación,
Ese corral eterno suspendido en un tiempo indefinido servía de lienzo para pintar las primeras pinceladas de un drama que cuestionaría las excusas y las verdaderas motivaciones. Mientras el sol ascendía perezosamente, derramando su luz dorada sobre las estructuras rústicas, la gata sintió un cosquilleo en sus garras, un presagio de que la normalidad estaba a punto de fracturarse. El gallo, en su inocencia vigilante, piaba suavemente a sus compañeras, fomentando un sentido de comunidad que la felina, en su soledad cazadora, envidiaba en secreto. Aquel capítulo inicial de sus vidas entrelazadas establecía las bases para un encuentro que alteraría el equilibrio, invitando a explorar cómo la tentación sutil puede erosionar las barreras de la costumbre. La situación inicial se mantenía en vilo, con la gata agazapada, su respiración controlada como el viento antes de la tormenta, y el gallo inmerso en su rutina, plumas relucientes bajo la aurora naciente. No había prisa en el aire, solo la promesa de un día como cualquier otro, hasta que el instinto felino decidiera romper el hechizo. En ese microcosmos de la granja, donde cada criatura contribuía a un tapiz mayor de supervivencia, la gata representaba el lado impredecible de la naturaleza, mientras el gallo encarnaba su orden predecible. Sus virtudes y vicios implícitos, la diligencia del uno, la sagacidad del otro, se entretejían en una danza sutil, preparando el terreno para el primer roce de conflicto. El escenario físico, con su mezcla de calidez terrosa y frescura matinal, evocaba una familiaridad reconfortante. Un mundo que cualquier oyente podría imaginar como propio, lleno de lecciones latentes en lo cotidiano. Así, en la quietud que precede al caos, la gata se preparaba para su movimiento, su silueta fundiéndose con las sombras alargadas. El gallo, ajeno a la amenaza inminente, continuaba su vigilancia, su canto suspendido en el aire como un hilo tenso. La granja, testigo silencioso, aguardaba el desarrollo de eventos que pondrían a prueba los límites de la excusa y la verdad. El momento se cernía como una sombra alargada, suspendido en el éter matutino que envolvía el corral en un velo de quietud engañosa. La gata, con sus músculos tensos como cuerdas de un laúd afinado para la sinfonía de la caza, se impulsó hacia adelante en un arco perfecto, un prodigio de gracia felina que surcaba el aire con la precisión de una flecha desatada. Sus garras, retraídas hasta ese instante, se extendieron en un destello sutil, listas para aferrarse a la presa que ahora se erguía ante ella como un trofeo involuntario. El gallo, aún sumido en la serenidad de su rutina, no tuvo tiempo de percibir el peligro. Su cabeza se ladeó apenas, captando un susurro inaudible en el viento, pero ya era tarde. El impacto fue repentino, un choque sordo que reverberó a través del suelo polvoriento, levantando una nube efímera de polvo que danzaba como espíritus inquietos bajo la luz incipiente. La gata se posó sobre su espalda,
inmovilizándolo con el peso de su cuerpo esbelto, mientras sus ojos se clavaban en los de él. Un duelo de miradas donde la sorpresa del gallo chocaba contra la determinación calculada de la felina. En ese pulso acelerado, el corral pareció contener el aliento colectivo. Las gallinas, agrupadas en un rincón del cercado, interrumpieron su picoteo para observar con picos entreabiertos, sus plumas erizadas en un murmullo de alarma contenida. El aire, cargado de aromas terrosos y el leve hedor de la humedad residual, se espesó con la tensión palpable de un orden perturbado. La gata, sintiendo el latido frenético del gallo bajo sus patas, experimentó un instante de vacilación interna, no por piedad, sino por la conciencia aguda de su transgresión. Los gatos, en su linaje ancestral, rara vez se aventuraban en el festín de aves de corral tan conspicuas. Era un territorio vedado por el equilibrio delicado de la granja, donde cada criatura tenía su nicho asignado por la costumbre y la utilidad mutua. Su mente, un torbellino de instintos y racionalizaciones, buscaba ya las hebras de un pretexto que pudiera tejer un velo de legitimidad sobre su acto impulsivo. No era mera hambre lo que la impulsaba, aunque el vacío en su estómago rugía como un trueno lejano, sino una necesidad más profunda de justificar lo injustificable, de alinear su deseo con alguna norma aparente del mundo que compartían. El gallo, recuperando el aliento en jadeos entrecortados, agitó sus alas en un vano intento de zafarse, pero la sujeción de la gata era férrea. Un abrazo que mezclaba la tenaza del depredador con la sutileza de quien no deseaba, aún, un enfrentamiento brutal. Sus ojos, de un ámbar intenso que reflejaba el pánico inicial, se fijaron en los de ella con una mezcla de incredulidad y desafío. «¿Qué osas, felina sigilosa?», preguntó con voz ronca, aunque amortiguada por la presión sobre su pecho. ¿No sois vos misma parte de esta armonía, cazadora de sombras y no de heraldos del alba? La gata, sin soltar su presa, inclinó la cabeza, sus bigotes temblando ligeramente mientras evaluaba la situación. El impacto del salto había sido el catalizador, pero ahora, con el gallo inmovilizado y el mundo despertando a su alrededor, necesitaba un argumento que transformara su agresión en algo más que un capricho depredador. Las noches previas, aquellas vigilias en las que el canto del gallo perforaba la oscuridad como un clarín insistente, regresaron a su memoria como munición oportuna. Sí, ahí estaba. El ruido, la interrupción del reposo, el desorden que su voz imponía en la quietud nocturna. Con un ronroneo bajo que vibraba en su garganta como un preludio engañoso, la gata articuló su réplica, su voz un susurro sedoso que ocultaba colmillos afilados. «Ah, gallo de cresta altiva, ¿crees que tu proclamación es un don?», dijo, aflojando apenas su agarre para permitirle hablar, pero manteniendo el dominio. En las horas de tinieblas, cuando el velo de la noche envuelve la granja en su manto protector, tu graznido irrumpe como un intruso maleducado, rasgando el sueño de todos los que habitan estos confines.
mantienes despiertos a los labriegos en sus lechos de paja, y a nosotras, las criaturas del silencio, nos prives de la paz merecida. Por eso, en nombre de esa tranquilidad robada, he decidido poner fin a tu alboroto perpetuo. Sus palabras fluían con la elocuencia de quien ha ensayado excusas en la soledad de la noche, pintando un cuadro de victimismo donde ella, la agresora, se erigía como defensora del orden reposado. El impacto del canto en la rutina nocturna se convertía así en su arma principal. Aquellas madrugadas en que el eco de su voz reverberaba por los valles, despertando no solo a los humanos, sino perturbando el ciclo natural de sueño y vigilia que regía a los animales. Las gallinas, testigos mudas, recordaban noches en que el sonido las sacaba de su letargo, y los cerdos gruñían en sus cubiles, irritados por la interrupción. La gata, astuta, tejía esta queja colectiva en un tapiz que justificaba su emboscada, transformando el hambre en un acto de justicia restauradora. Pero en el núcleo de su argumento latía una hipocresía que el gallo, con su instinto de supervivencia agudizado, podía intuir como un aroma falso en el viento. Ella, que merodeaba en las sombras con pasos mudos, acusando al heraldo del día de perturbar la quietud, ignoraba su propia naturaleza inquieta, esa propensión a acechar en la penumbra y alterar el equilibrio con sus cacerías nocturnas. El gallo, sintiendo el peso de la falsedad en cada sílaba, reunió su coraje para contraatacar, su voz ganando fuerza pese a la postración. «Hipócrita de ojos esmeralda», replicó, forcejeando con renovado vigor, sus espolones arañando la tierra en un gesto de rebeldía. Hablas de alboroto cuando tu propia presencia en la oscuridad es un susurro de amenazas. Mi canto no es capricho, sino el hilo que teje el tapiz del amanecer, convocando a los hombres a sus faenas para que la granja prospere. Sin él, el sol se demoraría en su ascenso y el caos reinaría en lugar de esta sinfonía ordenada. ¿Perturbo el sueño? Al contrario, lo acoto marcando el fin de la noche y el inicio de la labor que nos sustenta a todos. Su defensa elevaba el orden matutino a un pedestal esencial, un valor que trascendía lo individual y se anclaba en la interdependencia de la comunidad. El gallo no era mero ruidoso. Era el reloj viviente que sincronizaba la existencia, asegurando que los granos se esparcieran, el agua fluyera y las amenazas externas se mantuvieran a raya gracias a la vigilancia humana despertada. La tensión escalaba en oleadas, un diálogo que transformaba el salto físico en un duelo verbal, donde cada frase exponía las grietas en la armadura de la gata. Ella, presionada por la lógica del gallo, sintió un pinchazo de duda, pero lo sofocó bajo capas de autoengaño. El impacto del canto en la rutina nocturna, que ella había invocado como estandarte, se desdibujaba ante la réplica que lo ennoblecía como servicio indispensable. Las gallinas, ahora más atentas, cloqueaban en un coro bajo de apoyo al gallo,
reconociendo en su voz el catalizador de su propia seguridad diaria. La hipocresía de la gata se hacía patente en el contraste. Mientras culpaba al inocente de un desorden que beneficiaba al colectivo, su acto de agresión era el verdadero disrupción, un egoísmo disfrazado de equidad. Sin embargo, en su mente, el pretexto se solidificaba. Un puente frágil que conectaba la inmovilización del gallo con la promesa de un festín justificado. El corral, con sus vallas astilladas y pilas de heno que susurraban secretos al viento, servía de anfiteatro para este intercambio, donde el sol ascendía lentamente, bañando las escenas en tonos ámbar que acentuaban el drama. El gallo, exhausto pero indomable, continuaba su alegato, describiendo visiones de un mundo sin su llamado. Labriegos holgazaneando en la penumbra, cosechas marchitas por el retraso, y el corral sumido en una somnolencia que invitaría a depredadores externos. Vuestro argumento es un velo delgado sobre el vacío, insistió, su cresta enrojecida por el esfuerzo. El orden matutino no es tiranía, sino el pulso que mantiene viva esta finca, beneficiando incluso a cazadoras como vos, que os nutrís de los despojos de un día productivo. La gata, con un bufido disimulado, evaluaba sus opciones. Su hambre ahora un fuego que lamía las bordes de su paciencia. La excusa nocturna, nacida de noches de insomnio fingido, comenzaba a resquebrajarse bajo el peso de la verdad expuesta. Pero ella se aferraba a ella como a un salvavidas en mares turbulentos. Este debate moral incipiente, surgiendo de la agresión física, elevaba el encuentro a un plano superior, donde las motivaciones se desnudaban capa a capa, revelando la falsedad inherente en las justificaciones apresuradas. Mientras el sol trepaba más alto, derramando su calidez sobre el polvo revuelto, la gata reflexionaba en silencio, sus pupilas contraídas, evaluando el desafío. El gallo, aún Pined bajo su dominio, representaba no solo una presa, sino un espejo que reflejaba sus contradicciones. La granja, despertando paulatinamente con los primeros pasos de los humanos en la distancia, aguardaba el desenlace de este pulso entre instinto y razón. La excusa de la gata, aunque ingeniosa, flotaba en el aire como humo evanescente, y el gallo, con su defensa apasionada, plantaba semillas de duda que podrían germinar en revelaciones mayores. Pero, ¿acaso la lógica prevalecerá sobre el hambre voraz? ¿O la gata hallará un resquicio para inclinar la balanza? Permanece atento, porque en el próximo capítulo, el gallo desplegará sus alas en una defensa que pondrá a prueba los cimientos de la granja entera, desvelando capas más profundas de lealtad y traición. El sol, ya más alto en su trayecto celestial, derramaba un fulgor intenso sobre el corral, transformando el polvo en un tapiz resplandeciente que contrastaba con la escena de confrontación bajo las sombras de la valla. La gata, con su presa aún sujeta bajo el dominio de sus extremidades flexibles,
absorbía las palabras del gallo como esponja ávida. Aunque en su fuero interno las rebatía con la tenacidad de quien clava garras en una verdad inconveniente. El aire vibraba con la energía residual del debate. Un pulso que hacía que las hojas de los árboles cercanos susurraran en complicidad, mientras las gallinas, ahora en un semicírculo expectante, inclinaban sus cabezas con un interés casi humano. El gallo, pese a la opresión que le impedía expandir sus alas en toda su magnificencia, elevaba el pico con una dignidad que rayaba en lo regio. Su plumaje, un mosaico de rojos y dorados que evocaba las llamas de un hogar acogedor. Erizado no por miedo, sino por la indignación de quien defiende su esencia misma. Aquel instante, cargado de potencial para la rendición o la escalada, se convertía en el eje alrededor del cual giraba el destino de la granja, un microcosmos donde el clamor individual chocaba contra el beneficio colectivo. Con un esfuerzo que tensaba cada fibra de su ser, el gallo inhaló profundamente, atrayendo el aroma matutino de tierra fértil y rocío evaporado, y lanzó su contraataque verbal con la fuerza de un torrente desbocado. «Escuchadme bien, astuta merodeadora de penumbras», proclamó, su voz resonando con un timbre que cortaba el aire como el filo de una guadaña. «Vuestra queja sobre las noches interrumpidas es un espejismo, un reflejo distorsionado de la realidad que nos une a todos en este rincón de la tierra. Mi graznido no es mero estruendo caprichoso, sino el ariete que derriba las murallas del letargo, despertando al colectivo para que la vida fluya en su cauce natural. Imaginad, si osáis, un alba sin mi llamado. Los labriegos yacerían en sus jergones de paja, ajenos al avance del sol, y las semillas no serían sembradas, los surcos no arados, las cosechas entregadas al olvido de la inacción. La utilidad de este despertar radica en su poder unificador, en cómo sincroniza los ritmos de la finca entera, desde el último polluelo hasta el más robusto buey, en una danza armónica que asegura la abundancia para todos. Sus palabras pintaban un lienzo vívido de interconexión, donde su rol se erigía como el eje invisible que mantenía el engranaje girando, un servicio desinteresado que trascendía lo personal y se anclaba en el bien común. La gata, con un parpadeo calculado que disimulaba su turbación, sintió cómo el argumento se filtraba en las grietas de su excusa previa, erosionándola como el agua persistente sobre la roca. No podía negar la verosimilitud de esa visión. Había presenciado en las madrugadas subsiguientes a su canto cómo los humanos emergían de sus moradas con pasos decididos, sus antorchas parpadeantes guiando el camino hacia los campos. Aquel despertar colectivo no era tiranía, sino el catalizador de la prosperidad, un ritual que llenaba los comederos de granos frescos y mantenía a raya las sombras de la escasez. Las gallinas, en su sabiduría plumíflua, asintieron con cloqueos afirmativos,
recordando cómo el sol naciente traía consigo el esparcimiento de maíz dorado y gusanos jugosos, frutos directos de la labor convocada por el gallo. Él, en su firmeza, continuaba tejiendo su defensa con hilos de lógica práctica, ilustrando cómo su contribución diaria se ramificaba en beneficios tangibles. Las cercas reparadas por manos humanas protegían contra intrusos. Los pozos rebosantes de agua fresca saciaban sedientos hocicos, y el heno apilado con esmero ofrecía refugio contra las inclemencias. «Vuestro hambre», agregó con un brillo desafiante en sus ojos ámbar, «no justifica desmantelar este mecanismo vital. Al contrario, mi presencia asegura que haya presas para cazadoras como vos, en un ciclo donde el esfuerzo compartido multiplica los dones de la tierra». En el corazón de este alegato latía la interdependencia profunda entre animales y humanos, un lazo forjado en el yunque de la supervivencia mutua que el gallo defendía con la pasión de un orador en el ágora. La granja no era un reino aislado de bestias. Era un tapiz entretejido donde los bípedos de rostros barbudos y manos encallecidas dependían de la vigilancia animal tanto como ésta de su providencia. Recordad aquellas tardes en que el gallo, desde su atalaya en la valla, observaba cómo los labriegos recogían huevos con gratitud, o cómo sus herramientas de hierro forjado mantenían el corral seguro de depredadores errantes. Ahora, inmovilizado pero invicto en espíritu, él exponía esta simbiosis con detalles que evocaban imágenes palpables. El humo de las chimeneas elevándose en respuesta a su llamado, el traqueteo de carretas cargadas de forraje, el aroma de pan recién horneado que se filtraba desde las cocinas, atrayendo incluso a la gata con su promesa de saciedad indirecta. «Somos engranajes en la misma rueda», insistía, su cresta ondeando con cada énfasis, «donde mi voz despierta no solo cuerpos, sino esperanzas». Sin esta interconexión, el caos reinaría. Campos incultos, depósitos vacíos y un corral reducido a sombras famélicas. ¿Os uniríais vos a esa desbandada o reconoceríais el valor de lo que une en lugar de lo que divide? La firmeza del gallo ante la amenaza injusta se manifestaba en cada inflexión de su discurso. Un baluarte de resiliencia que contrastaba con la astucia evasiva de la gata. Ella, presionada por la elocuencia de su víctima, experimentaba un torbellino interno. El hambre persistía como un pulso ardiente en su vientre, pero las palabras del gallo sembraban semillas de confrontación racional que la obligaban a escrutar sus propias intenciones. ¿Era su agresión un acto aislado o el preludio de una fractura en el equilibrio de la finja? Las gallinas, ahora más audaces, se aproximaban con pasos titubeantes, sus ojos perléticos fijos en el dúo, como si intuyeran que el destino de su heraldo definía el suyo propio. El sol, testigo imparcial, calentaba el suelo hasta que el polvo ascendía en volutas perezosas, amplificando la intensidad del momento. La gata,
con un ronroneo fingidamente pensativo, aflojaba imperceptiblemente su sujeción, no por misericordia, sino para ganar tiempo y reformular su posición. El diálogo se convertía en un clímax de persuasión, donde la lógica práctica del gallo ponía a prueba la sinceridad de la felina, obligándola a navegar entre el instinto depredador y la fachada de justificación moral. Mientras el intercambio se prolongaba, el gallo delineaba escenarios alternos con maestría narrativa. Un amanecer mudo donde los humanos, desorientados por la ausencia de su heraldo, tropezaban en la oscuridad, permitiendo que malezas invadieran los huertos y que el hambre colectiva se extendiera como plaga. Mi canto es el puente entre la noche y el día, concluía, su voz ganando volumen, atrayendo incluso los gruñidos curiosos de los cerdos en sus apriscos, un servicio que forja lazos indisolubles. Desafiadlo, y desafiáis el fundamento de nuestra existencia compartida. La gata, con pupilas dilatadas por la reflexión forzada, confrontaba el peso de este razonamiento, que unía el salto inicial y la excusa nocturna en un tapiz coherente de utilidad colectiva. Su mente bullía con contraargumentos efímeros, pero la interdependencia expuesta la acorralaba, revelando la fragilidad de su pretexto ante la solidez de la verdad. El corral, con sus estructuras rústicas y sonidos matutinos que se avivaban, el relincho distante de un caballo, el zumbido de abejas en los colmenales, se erigía como escenario de esta batalla intelectual, donde la firmeza del gallo no solo defendía su vida, sino el alma misma de la comunidad. En ese vaivén de palabras y silencios cargados, la gata sentía el pulso de la granja acelerarse, como si el mundo entero aguardara su veredicto. El gallo, exhausto pero luminoso en su convicción, representaba la virtud del deber inquebrantable, un faro que iluminaba las sombras de la duda. La tensión, palpable como el calor ascendente, teñía el aire con un matiz de inevitabilidad, preparando el terreno para una resolución que podría reconfigurar las alianzas invisibles del corral. ¿Resistirá la gata a esta avalancha de razón? ¿O su apetito encontrará un sendero tortuoso para imponerse? No despegues la vista, pues en el capítulo venidero, el hambre imperioso de la felina emergerá con toda su crudeza, arrastrando el diálogo hacia un abismo donde las excusas se desvanecen y la decisión final acecha como una tormenta inminente. El mediodía se aproximaba con paso inexorable, tiñendo el corral de un calor que hacía que el aire ondulara como un espejismo sobre el asfalto caliente. Aunque en aquella finca rústica el suelo de arcilla se agrietaba bajo la presión solar, liberando vapores terrosos que se entretejían con el aroma acre del sudor animal. La gata, aún perchada sobre el gallo, con una tenaza que se aflojaba solo en apariencia, absorbía el torrente de argumentos como un lienzo que rechaza la tinta. Su mente un torbellino donde la lógica ajena rebotaba contra las paredes de su egoísmo primordial. El sol, en su cenit implacable,
proyectaba sombras cortas y nítidas que acentuaban el aislamiento del dúo en medio del bullicio creciente de la granja. Los humanos, ahora activos en sus quehaceres, martilleaban cercas distantes con ecos metálicos, y las gallinas se dispersaban en busca de refugio bajo los aleros, sus plumas empolvadas reluciendo como joyas opacas. El gallo, con el pecho agitado por el esfuerzo retórico, aguardaba una réplica que validara su exposición, pero en los ojos de la felina solo parpadeaba un fulgor indiferente, un velo que separaba el discurso persuasivo de la voracidad que rugía en sus entrañas como un leviatán desatado. En las profundidades de su ser, el egoísmo instintivo se erigía como soberano indiscutible. Un monarca que no toleraba las cadenas de la razón compartida ni las súplicas de la utilidad colectiva. La gata, forjada en el crisol de la supervivencia solitaria, priorizaba el alivio inmediato de su necesidad sobre cualquier tapiz moral tejido por palabras ajenas. Su hambre no era un mero capricho, sino una fuerza telúrica que dictaba ley por encima de tratados implícitos o lealtades forjadas en el tiempo. Ignoraba las visiones pintadas por el gallo, aquellos amaneceres productivos, las cosechas salvadas por manos despertadas a tiempo, porque en su cosmos interior el vacío gástrico eclipsaba el bien mayor, transformando la interdependencia en un lujo prescindible ante la urgencia visceral. Sus bigotes se erizaban con anticipación, captando no los matices del debate, sino el pulso acelerado bajo sus patas, un ritmo que prometía sustento en lugar de debate estéril. La granja, con su sinfonía de actividades, el relincho de un caballo en el establo, el croar de ranas en un charco cercano, continuaba su curso ajena al microdrama. Pero para la gata, todo se reducía a esa ecuación primal: presa disponible versus razón abstracta, donde la balanza siempre inclinaba hacia el instinto depredador. Con un bufido que resonaba como el preludio de una tormenta, la gata rompió el silencio, su voz un ronroneo rasposo que desechaba las capas de persuasión acumulada. Vuestras elucubraciones sobre despertares y ciclos armónicos suenan a poesía para oídos crédulos. Gallo de plumas vanidosas, declaró, sus pupilas contraídas en rendijas de determinación. Hablad de puentes entre noche y día, de engranajes que giran en armonía. Pero ¿qué importan esas quimeras cuando el vacío me carcome desde dentro? Vuestra defensa es un escudo de humo ante el filo de la realidad. Yo actúo por necesidad, no por decretos colectivos. El egoísmo que invocáis como vicio es mi salvavidas en este vasto océano de escasez, y ninguna disquisición sobre labriegos diligentes o campos fértiles alterará el curso de lo inevitable. Sus palabras destilaban una indiferencia gélida ante los argumentos válidos, un desdén que convertía la lógica del gallo en ecos vanos, disipados por el viento que mecía las espigas lejanas.
Ella, en su solipsismo felino, elevaba el deseo personal a axioma irrefutable, donde el hambre imperiosa anulaba tratados, alianzas y excusas previas, revelando el núcleo crudo de su motivación. No justicia nocturna, no equilibrio restaurado, sino el banquete que su vientre reclamaba con fiereza inapelable. El gallo, percibiendo el giro inexorable, agitó sus alas en un último arrebato de protesta, sus espolones arañando la tierra en surcos desesperados que levantaban nubecillas de polvo ámbar. No podéis desoír la verdad que os envuelve, felina de sombra caprichosas. Imploró su timbre ahora teñido de urgencia, como el tañido de una campana agrietada. La interdependencia no es quimera. Es el andamiaje que sostiene esta existencia. Vuestra indiferencia condena no solo mi ser, sino el flujo que nos nutre a todos. Pero sus súplicas se perdían en el vacío, rebotando contra la muralla de egoísmo que la gata erigía con cada latido. Ella, inmóvil en su postura dominante, sentía cómo el sol calentaba su pelaje atigrado, un recordatorio térmico de la energía que precisaba reponer, y su mente descartaba las imágenes evocadas. Los humanos arando con precisión, las reservas de grano rebosantes, el ciclo virtuoso que su acto rompería como un cristal frágil. La inevitabilidad del acto depredador se cernía ahora como una guillotina, un veredicto dictado por la biología implacable, donde la razón cedía ante el instinto, y el debate se resolvía no en palabras, sino en la consumación del hambre. La trama se entretejía en ese instante pivotal, conectando las excusas elaboradas. El salto impulsivo, la queja por el alboroto nocturno, la defensa ignorada, con la revelación brutal del motivo verdadero. Un apetito que no admitía dilaciones ni concesiones. La gata, con un movimiento fluido que delataba su herencia de cazadora suprema, tensó sus músculos, preparándose para el zarpazo final que sellaría el destino. El corral, testigo de esta transmutación, parecía contraerse en expectación. Las gallinas retrocedían con cloqueos ahogados, el viento cesaba en su brisa juguetona, y el sol en su apogeo iluminaba la escena con una crudeza que no perdonaba sombras. En su interior, la felina confrontaba fugazmente la fractura que provocaba. El amanecer futuro sin heraldo, la granja desincronizada. Pero el egoísmo instintivo sofocaba tales vislumbres, priorizando la saciedad inmediata sobre el caos diferido. Que los hombres encuentren su propio alba, murmuró para sí, un soliloquio interno que cristalizaba su indiferencia. Mi cena no espera por filosofías avícolas. Así, el deseo personal anulaba cualquier justificación externa, transformando el diálogo en preludio de un crimen que la naturaleza susurraba como inevitable, un hilo rojo que unía la agresión inicial con la voracidad consumada. Mientras el gallo forcejeaba en vano, sus ojos ámbar suplicantes reflejando el pánico creciente, la gata se inclinó ligeramente.
su aliento cálido rozando el plumaje de la presa. La indiferencia ante argumentos válidos se manifestaba en su quietud calculada. Un rechazo silencioso que elevaba el instinto por encima de la ética compartida. El aire se cargaba de presagios. Un cuervo graznaba en las alturas, como augurio de desdicha, y el polvo asentaba en patrones erráticos alrededor del dúo. La inevitabilidad del acto depredador, ese inexorable avance de la cadena alimentaria, se hacía tangible en el temblor sutil de sus garras, listas para rasgar y reclamar. La granja, con sus rutinas interrumpidas por el drama latente, aguardaba el desenlace que reconfiguraría su pulso diario, donde el hambre de una sola criatura eclipsaba el coro colectivo. En ese clímax suspendido, la gata revelaba su verdadero rostro. No la justiciera de noches tranquilas, sino la depredadora egoísta que el instinto coronaba como reina. El gallo, acallado por la certeza de la derrota, bajaba la cresta en un gesto de resignación trágica, mientras el sol continuaba su marcha, indiferente al microcosmos de villanía que se gestaba. La conexión narrativa se tensaba como una cuerda de arco, uniendo excusas fallidas con la acción irrevocable, ilustrando cómo el apetito personal devoraba las fachadas morales. ¿Se consumará este voraz designio sin un atisbo de redención? ¿O un último destello de duda iluminará las sombras del corral? Mantén el aliento, porque en el capítulo subsiguiente el acto final se desplegará con una rapidez que helará el alma, dejando ecos de silencio donde antes resonaba la vida. El clímax se cernía como un nubarrón denso sobre el corral, donde el sol del mediodía, en su esplendor despiadado, proyectaba un resplandor cegador que hacía que las siluetas se recortaran en contornos afilados, como esculturas talladas en obsidiana. La gata, con su decisión forjada en el yunque del apetito insaciable, se erguía en una quietud predatoria que contrastaba con el frenesí contenido del gallo bajo su dominio. El aire, ahora espeso por el calor ascendente y el polvo asentado, transportaba ecos lejanos de la granja en plena efervescencia. El golpeteo rítmico de un azadón en la tierra removida, el balido de cabras en los pastizales contiguos, y el zumbido insistente de insectos que danzaban en columnas invisibles. Las gallinas, testigos mudas del drama, se habían replegado hacia los confines del cercado, sus formas agrupadas en un tapiz de plumas trémulas, como si intuyeran la fractura inminente en el tejido de su existencia diaria. El gallo, con el plumaje revuelto y la cresta desvaída por el esfuerzo vano, exhalaba jadeos entrecortados, su mirada ámbar ahora un pozo de resignación que reflejaba el inexorable avance de la sombra felina. En ese instante suspendido, la villanía, una vez resuelta en las recámaras del instinto, se desplegaba con una celeridad que desafiaba la deliberación. Un relámpago de acción que consumaba lo que el diálogo había prolongado en vano.
Sin un parpadeo que delatara titubeo, la gata actuó con la precisión letal de una espada desenvainada en la penumbra de un duelo ancestral. Sus colmillos, afilados como dagas forjadas en el fuego de la evolución, se hundieron en el cuello expuesto del gallo con un movimiento fluido y definitivo. Un pinchazo que silenciaba el último graznido de protesta antes de que pudiera elevarse en el éter. El impacto fue inmediato y brutal.